Khrih vailam i misual khamhnak timi tlangtar in kan cawnmi a kal cuahmah i atu cu nambar pasarihnak kan phak lio a si i cuka nambar pasarihnak i kan cawnmi cu Good Friday ah thil umtuning ti kan cawng. Chun hlan ah khan Jesuh cu biaceihnak pathum Judah biaceihnak, Rom Pilat biaceihnak, Rom Herod biaceihnak pathum nih a sualnak an kawl lengmang nain an hmuh khawh lonak kong kha Baibal ah fiang tein kan hmuh i cu a van peh kan cawnmi cu Jesuh sual lonak kong i biahngaltu pali cucu chunhlan ah kan cawng manh i tuzan ah hin mah kha kha kan pehmi si. Pahnih kan cawng manh i tuzan ah a tangmi pahnih kan zoh lai. Hi a tangmi pahnih kan zoh hnga dingmi lak i a pakhatnak hi atu i Baibal cacang kan chiah cuahmahmi kha a taktak in a tlinnak kong kan hmuh colh lai. Zaangfahnak in kan hnunglei a ummi hna computer a rak tlaimi hna kha kan i lawm i nan kan bawmh. Jesuh a sual lonak kong i biahaltu pathum pali lak i a pathumnak cu misual khenh chihmi pa a si. Baibal nih a min a chim lo caah a chim ning tein kan ṭial i Luka thawngṭha 23 41nak kha an van langhter ṭhan lai i kan dihlak in hmunkhat te ah kan rel te lai. Thawngṭha 23, duh Luka 23, caang 41nak. Luka dal 23 caang 41nak. Kha kan hmuh cang i a lang cang i 41nak khi kan dihlak in hmuikhat te ah thang nawn in biafang kheh tein rel i tim hna sih mu. Ka rel sih. Sihmanhsehlaw kannih ca i biakhiahnak an tuahmi cu a hmaanmi a si. Zeicahtiah kan tuahmi ruangah kan hmuh awk a simi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw anih hi cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih hi cu ṭhatlonak asilole sualnak zeihmanh a tuah lo, tiah vailam i an tahmi misual pa nih a chim. Khuaruahhar si teh. Tunai hla an sakmi ah khan maw khuaruahharnak ngaingai Jesuh kan dawtnak. Kan i khamnak caah mah cu Calvary ah a thi. Zeitindah a thih? Vailam ah an khenh chih. Vailam cu zeidah a si? Kan cawn cang kha paruknak ah. Vailamtahnak timi cu misual khun an thahnak si. Misual a si lomi ahohmanh vailam an rak tah bal lo. Cuka ah sualnak pakhat hmanh a ngei lo an timi pa kha zeiruang an tah? Cucu khuaruahharnak ngaingai cu a si. Jesuh kha sualnak rak ngei sehlaw kan khuaruahhar lai lo. Biaceihtu pathum, pumpak biahngaltu pali, atu pathumnak kan cawng lio. A sual lo, a sual lo, a sual lo biaceihtu. Pumpak biahngaltu a sual lo, a sual lo, a sual lo. An ti cuahmah ko nain zeiruangah misual khenhchihnak vailam ah cun an khenhchih? Why? Zeiruangah? Tuzaan ah kan phan manh lai lo thaizing ah. Cucu kan peh te lai mi si. Tuzaan hin na khuaruahhar awk si. Mu khuaruahharnak si. Vawleipi hi a khuaruahhar zong a har ning si. Atu na khuaruahhar lo ahcun mu zan a kan cawn kha. Jesuh mithiang lak tikah hin na khuaruahhar lai ning cu mu. Vawleipi hi a khuaruahhar te lai. Kha atui kan relmi kha Jesuh vailam an tah ni ah hin Kalvari tlang ah vailamtahnak pathum a dir timi hi Baibal nih a kan cawnpiak hi. Zeicahtiah Rome cozah nih misual minthang pathum a rak tlaih hna i thong ah a thlak i biakhiahnak a tuah i Lanhtak tho lai nih Jerusalem i minung a khaih an khah lio ah cu hna misual minthang pathum cu vailam ah tah a si lai tiah Rom cozah nih order a chuah cang i. Ruah lo piin an tah lai ni zing ah minung pakhat ai chap. Hi pali. Roma cozah nih minung pathum vailamtah dingah a ti caah vailamtahnak tung kha pathum an order cang. Le tama nih an tuah cang pathum. Ruahlo pin zing le mi pakhat ai chap. Aho? Ruahlo pin ai chap mi cu Jesuh mete kha Vailamtahnak tung pathum tah ding zeizat? Pali pakhat cu a hlei a herh cang. Cu ruangah Pilate nih duh a thimter hna. Ahodah Lanhtak puai philh lonak i nan puai ah thongtla chuah ding timi phung nan neihmi ahodah ka chuah lai i thim u ti hna i Barabbas maw ka chuah lai Jesuh dah i thim u. Ai Judah mi zapi hna nih Barabbas kha kan chuahpiak an ti i Barabbas cu a luat i cuticun a hawile pahnih cu vailam an tah i hi kan ka ṭial i nan hmu kho lai lo a fa deuh i tita tiah ka ṭial i mah cucu tuanbia Baibal nih a ṭial lo caah tuanbia ṭial ning ah Jesuh orhlei kam pa hi tita a si i Jesuh kehlei kam pa hi dumak cucu tuanbia si. A lai ah Jesuh timi cu tuanbia si loin Baibal ah fiang tein a ṭial i Johan dal 19 cang 18 van langhter ta sehlaw kan rel lai. Johan Thawngṭha Johan dal 19 caang 18. 18. Ha. Rel usih. Kan nih lang rel usih. Cuka ahcun vailamtah cungah khan an khenh chih. Midang pahnih zong a kehlei ah pakhat, a orhlei ah pakhat an tah ve hna i Jesuh cu an karlak ah a um. Karlak ti loin an laifang ah tiin let sehlaw leh khawh a si. Cucaah Baibal leh ning kha ai dang i ka tlin lo zongah a herh ruangah Baibal ka leh caah Baibal kong ka chim tawn tikah nan khuaruahhar lo. Baibal lettu ka si. Ka rel hmanh lai mu. Ka rel ka ṭialmi Baibal ah cun hitihin ka ṭial rak ngai hmanh. Cuka ah anih cu an khenh chih. A kam veve ah midang pahnih a lai ah Jesuh. He a lai ah Jesuh. Cucaah cun a lai ah Jesuh timi hi Baibal nih a chim i a kehlei ta hi Baibal si loin tuanbia ah dumak a si i a orhlei ta hi Baibal si loin tuanbia ah tita a si i an hawipa tita le dumak an hawipa Barabbas tu cu a luat i Barabbas caah an sermi vailam ah Jesuh an khenh chih. Jesuh an khenh chihnak vailamtahnak hi Jesuh caah sermi a si lo. Barabbas caah sermi si. Cucaah Good Friday ni a thil umtuning hi ṭha tein cawng, thei, cohlang, i nunpi, i thihpi. Leicung ah minung pakhat na si tikah hin a biapi bikmi na theih lo i na cohlan na nunpi lo sual a si ahcun mu ti a nung lai. Cucaah tuzaan ah hin ṭha tein ruat u law. Hi hna pahnih nih hin an karlak ah an khenh chihmi Jesuh sinah hin Hi misual pahnih nih hin khamhnak an hal veve i pakhat nih a hmuh i pakhat nih a hmu lo. Cu kong cu nan cawng bal maw? Cawn a phu ti? A hal hmasatu hi Jesuh kehlei kam i dumak an timi nih hin Jesuh sinah khamhnak a hal hmasa i Baibal zoh sih. Luka 23 tang 30 le pakuanak kha zo si mu 39. Oh, rel sih. A fiang tuk cang rel sih. Cuka i aa thlai vemi misual pakhat nih cun Jesuh cu a nihsawh i Messiah cu na si kun lo maw? Nangmah cu i khamh law kannih zong kan khamh ve ngat tiah ti. Khamhnak a hal ko cu te. Kannih zong kan khamh ve ngat. Mah hi misual pa dumak nih hin Jesuh sinah khamhnak a hal. Jesuh cu misual khamhtu a si. Hi pa zong misual a si. Misual pa dumak nih misual khamhtu Jesuh sinah khamhnak a hal. Asinain Jesuh nih kaa khat hmanh in a let lo. A sullam cu a halmi khamhnak kha a hmu lo. A sung. Zeiruang dah a si hnga? Jesuh le misual khamhtu, anih le misual. Misual pa nih Jesuh sinah khamhnak hal zia a hmu lo. Bible cu cawn a cuka zawn te cu cawn a herh a herhnak a si atu hi kan cawn liomi a si. A hmuh lonak a san kha atu kan relmi ah khan pathum a um. Khamhnak a hal nain a hmuh lonak a san pakhatnak cu nihsawh buin a hal caah a si. A nihsawh cu teh nihsawh bu in a hal. Zoh tu. Hi pa nih hin hi Jesuh hi a nihsawh cu. Zeitluk na hi pa hi sual ti. A sual ruang i vailam ah kut le ke thir in an khenh hnu hmanh ah a sualnak aa ngaihchih duh lo i Jesuh cu a nihsawh cu. Nihin ah Jesuh na nihsawh sual maw? Vawleicung ah Muslim vialte nih Jesuh an nihsawh. Buddha bari vialte nih Jesuh an nihsawh. Sinain ni nikhat an hngalh te lai. A pahnihnak ah zeiruang ah khamnak hal na hmu lo? Hngalfiang lo bu in a hal cah a si. Hi pa nih hin a pawngte a ummi Jesuh vailam an tahmi kha Messiah a si le si lo a fiang lo, fiang tein a hngal lo. Cucaah zei ti Messiah cu na si kun lo maw? Kha. Messiah na si le si lo hi kai fiang lo hi. Johan dal 17 cang thum ahcun man ka zul u law Pathian tak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Mi pakhat khat nih zungzal nunnak a ngeihnak dingah thil pahnih a hngalh a hau. Pathian taktak a simi a hngalh lai i cu Pathian taktak nih a thlahmi Jesuh Khrih kha hngalh lai. Khi pa nih khin a hngal ti lo. Messiah cu na si kun lo maw? Ti sang cu. A fiang lo. A pawng te ah Jesuh cu um ko hna a hngal fiang ti lo. A pathumnak. Zeruang na khamnak hal na hmuh lo. Khamhnak a hal lio a hmanmi biafang cu zeidah a si kha? Nangmah cu i khamh law zei kan nih zong kan khamh ve ngat. Ke a zei en Mah hi en ruangah hin khamhnak a sung ko cu. Ṭha tein nan ruat maw? Mah hi en ruangah hin khamhnak a sung cu te. En hi um hlah seh law zei? Ka. Hlan ni cu Germany ram ka va lam i hika ka phak tikah ca ka post hi. Pathian biatak a dirpitu Martin Luther ram ah ka ke in ka va lamh i ka ti. Martin Luther nih RCM in a kan chuahpinak a chan hi nan thei maw? Kan timi le ka timi ruang dawh si cu. Nan thei lai lo hi tampi nan thei lai lo. Hakha han ṭhanghnak 2004 ah khan a tlung i zan 200 le zan 90 le zan 4 kan i pum i peh tein camping hi voi 15 hrawng kan tuah i Malaysia Laimi nih an sakmi camping center ah voi 15 bak camping kan tuah i cuka ah cun mu RCM hi mi pathum hrawng an rak lut ve tawn a thli RCM si dong kan thei lo. Khamhnak kong kan van chim an van ngai tikah cun ashe mah hihi kan nih RCM ah voi kha hmanh an chim bal lo. An khuaruah. Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah an pumpak bak i an co ahcun mu RCM in chuak u ti hau lo. Automatic bak in an chuak colh. A ruang nan thei maw? RCM timi nih cun pumpak khamhnak an zum lo. Annih cu pumpak si lo zei a bu in khamhnak kan hmuh lai. RCM bu i um hnu hnu cu khamhnak bu ah an father pawl nih an sual an thlah hna i ka sual ka thlah cang ti an i lawm. Hakha khin mu sizung lan khuai ah kum 16 kan rak um i Chuncung pa Pu Ngun Cung inn ah kan inn hmai bak ah lakphak ti dawr um i RCM an si. An i pum bal hrim hrim la kum tluan in ten um hnga te zuan ding an fapa na zuan ri asinan thlakhat ah voi khat an father sin an va kal i an sual an i thlah ter i an father pan an sual rak thlai an i lawm ve an i pum le lo. Kan sual kan thlah cawm te khuaruahhar ngaingai si. Cucaah zeiruang ah RCM kan chuah nan thei maw? Martin Luther nih cun khamhnak cu mi pumpak bak in Jesuh hi ka khamhtu le ka Bawipa si ti a co tikah a man minung nih kan pe lo. Zeicah laksawng si? Khamhnak cu laksawng si. Atu nai te hla kan sakmi kha. A sual cia vaw leicung mi kha Pathian nih a dawt hna. Zei? A ṭha bik, khamhnak sung bik kha man lo in a pek hna. Martin Luther nih zeiruang dah khamhnak hi cawk nan tim? A zeiruang man pek nan tim? Bible ah man loin free gift. Mi nih pumpak in khamhnak a co lai. A tiah rak dirpi tha an rak tim nain an rak that kho lo. Pathian nih a rak kilven i RCM in kan chuak i atu ah khamhnak cu a bu si loin zei pumpak bak in curuang Mirang nih personal salvation an timi cu kan Lai holh ah pumpak khamhnak. Jesuh hi nangmah na pumpak i khamhtu ah na co lo si ahcun zohhmanh. Cucaah cun hi zoh hi hi pa nih hin amah pumpak sa Jesuh sinah khamhnak hal loin zeidah zei ti K A N kan nih zong kan khamh ve ngat. A pumpak caah ka si loin kan. Hi pa hi RCM rak si kho men dah kaw. Jesuh nih kaa khat hmanh a let ti lo. A sung. Cu tikah khatlei kam i ummi a hawipa nih khan a rak thei cang. Ka hawipa nih Jesuh sinah khamhnak a hal nain Jesuh nih kaa khat hmanh in a let lo ti kha a theih tikah a hawipa nih keimah nih ka leh lai ti khi Jesuh lan bakin a hawipa kha leh cang. Mah hin hin an cawn lo caan an thei lo bia si. Bible i cawng hmanh u. Kan van cawng hmanh lai mu. Sawmlinak bak kha van rel hmanh u. A hawipa a leh ning kha zeitluk in dah a ṭhat. Sawmlinak rel sih. Sihmanhsehlaw a dang pakhat nih khan a mawhchiat i Pathian na ṭih lo maw? Hika ah hin cun biakhiahnak aa khatmi toi ah kan um. Sihmanhsehlaw kannih ca i biakhiahnak an tuahmi cu a hmaanmi a si. Zeicahtiah kan tuahmi ruangah kan hmuh awk a simi kha kan hmuh. An sinah sihmanhsehlaw anih hi cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo tiah a ti. A hawipa lehnak bia cu ruat u. Ka dua. Kan minung hawi kan ṭih lo hmanh ah ziah Pathian na ṭih lo? Zoh, kan minung hawi kan ṭih lo ruangah kan minung hawi nih kan kut kan ke thir in a khen cang hi na hngal lo maw? Cu bu hmanh maw Pathian na ṭih lo? A mawhchiat cang. Cu tikah a biafang a hmanmi cu nang le kei caah Rom nih biakhiahnak a tuahmi cu aw zeiti kha nang le kei caah Rom nih biakhiahnak a tuah i kan kut kan ke thir in a khenhmi cu zei a hmaan right. Zei ruangah tiah kan tuahmi ruangah kan hmuh awk a simi kan hmuh. Phundang kan chim ahcun kan tuhmi kan zun. Midang tuhmi kan zun lo. Kanmah tuhmi bak kan zun. Cucaah Rom nih kan cungah biakhiahnak a tuahmi hi nang le kei ca tuahmi cu a hmaan bak. Asinain zohhmanh, Rom nih kan karlak pa biakhiahnak a tuahmi cu a hmaan maw? Wrong. Ziah hi kong hi na ruah lo ka dua. Ruah ka tlak dah ko ziah na ruah lo mawhchiat cang. Biakhiahnak aa khatmi toi i kan um nai ruat. Nang le kei ca Rom nih biakhiahnak a tuahmi cu a right a hmaanmi si. Kan sual man kan hmuh. Sualnak kan thlaici kan tuah i thihnak kan zun. Zo hi cu bu hmanh in maw Pathian na ṭih lo? An sualnak cu ai khat bak ko nain lenglei hmuhnak ah an thinlung hi zeitluk in dah ai dan? Nan ruat maw? Ka chim cang kha mu. Hi hna pahnih hi pahnih lawng an si lo. Pathum an si. Pakhat cu aho? Barabbas mai pa si hi. A luat cu te nih cu a vailam a Jesuh an khinh cu. Barabbas le Tita le Dumak khi an sualnak Mirang nih case an hmuh pathum cio an nei. An hmuh a sang taktak. Pakhatnak an hmuh cu Rom cozah dohtu tapung an si. Tapung hmuh. Tapung paohpaoh cu cozah nih a tlaih ahcun mu ahohmanh nunh hna lo. Kan Kawlram khin an thei ko lo maw? Kan nau le hriamtlai kha Kawl ralkap nih an tlaih sual ahcun mu an dong na bak mei an khangh ko. Ṭih nung bak. An nih ruahnak tapung an ti cu. Cozah dohtu tapung. Hi hna pathum hi Rom cozah a dohtu tapung an si caah Rom nih a tlaih hna i pakhat, pahnihnak a hmuh cu zei damiah hmuh an nei dih an pathum in. Ramtang i hriamtlai an si tikah chambau in an um i cu tikah cun khualtlawngmi thil kha an chuh. Damiah an tlaih i an thil an chuh. Damiah hmuh. Pahnih. A pathumnak ah lutat hmuh. Mu. Mi thil an chuh lio ah hin a sining tak ahcun mi thil hi chuh phung damiah ṭai ah thil ngeitu thah phung si lo. Asinain hi hna pathum nih an thil an lak leng anmah kha an thah. Lutat hmuh. Cucaah an pathum te hin tapung hmuh, damiah hmuh, lutat hmuh an neih caah Rom nih a tlaih hna i thong a thlak hna i an pathum ten thong a thlak i cucaah vailamtah pathum kha Rom nih anmah tahnak ding a ser. Sinan ruah lo pi zinglei ah mi pakhat Jesuh ai chap i cucaah cun Pilate nih ahodah ka thlah lai nan duh thim u a ti. Barabbas kha thlah an ti. Barabbas vailam ah Jesuh khan tah mi si. Ṭha ten thei u. Thil sining hi Good Friday ah thil sining hi fel le fiang tein zumtu pakhat nih a theih herh. Cuticun a hawipa nih fak piin a van mawhchiat hnuah Jesuh sinah khamhnak hal ve kha zoh hmanh usih. Jesuh sinah khamhnak a halnak biafang kha kan van zoh lai maw? 23 42nak kha an van langhter lai i thang nawn in rel hna usih mu. Bible a ken lomi vialte zong nih kan rel khawh khi. Rel lo dum hrimhrim hlah u. Pathian bia hi rel u mu. Laimi Pathian bia kan rel lo ruangah dah kan hmuh dingmi thluachuahnak vialte kan sunghnak Pathian bia kan rel lo ruang kha rel seh. Cun Jesuh cu a thawh i Jesuh siangpahrang in na rat tikah ka philh te hlah tiah a ti. Khat le pa nih zeiti kan khat le pa nih zeiti ka ke a ka kan philh te hlah ti lo. Zeiti ka ke a ka en ai tel ve lo hi pa lawng lawng en ai tel. Hihi RCMC hi Protestant si. Ka amah private ca bak ah Jesuh kha Jesuh siangpahrang na rat tikah ka ka philh hlah mu. Ka sual man cu ka tuar ko lai ee. Rom a palh lo. Rom nih ka kut le ka ke thi le na khenmi a palh lo. Ka sual man si. Sihmanhsehlaw ka sual man ka taksa nih thihnak a tuar hmanh ah ka thlarau hi ka philh hlah mu. Jesuh sinah ka a van ti tikah Jesuh nih a rannak in a leh colh. Hi pa cu pakhat hmanh let duh lo i hi pa tu Jesuh nih a rannak in a leh. Kha van rel tu usih. A ṭha tuk ai. 23 40 le pathumnak kha a rel lomi um hlah mu. Um reu. Lai holh si, Lai ca si nan thiam lo maw? Rel si. Cun Jesuh cu a thawh, a sorry, sorry, 43 ding si, sorry si, 42 na rel. 43 a ra cang khi. Kha rel si. Cun Jesuh nih cun mah hihi kan chimh, nihin ah Paradis ah keimah sin ah na um lai a ti. A thi lai ri ro tah zeitin? Khamhnak a hmuh ai. Tutan i khamhnak nan hmuh lo zongah nan thi lai tal ah cun hmuh rak tim mu. Asinain lungfim tein a thih lo sual ahcun motor accident hna si cun a lungfim ti lai lo chikkhat si ko. Zoh hmanh a thi lai ri rawt ah khamhnak a hmu. Misual pa nih a thih lai ri rawt ah khamhnak hmu. Cucaah dah kaw mai kan cawnmi hi mu. Atu nan umnak Europe ram ah ṭhanghnak lianngan a rak tlung i Mirang nih the Great Awakening an ti i ṭotho bantuk bakin Europe ram vialte a hrut i America ram ah cu ṭhanghnak cu a va zuang i vun ngo vialte nih Jesuh khamhnak cu a thong thong in an rak hmuh i cu lio ah hla le a uatana mi pawl kha an hong piang thar ciammam i ram hla an sakmi vialte an ngol i minung le minung i dawtnak hla lap song an sakmi vialte an thlak dih. Pathian nih kan dawtnak hi zeitluk in dah a lianngan timi an thlarau mit in an van hmuh ciammam i atu i kan cawnmi bak an van hmuh i zei hla dah an tuah? Immanuel thi hri chungin thisen tiva a luang. A caang hnihnak kha nan thei maw? Mi fir vailam an tami nih khamnak thi kha a hmu. Mifir vailam an tahmi pa, tapung vailam an tahmi pa, damia zong ta lu mi mi a rak thattu pa vailam an tahmi pa nih a thi lai riraw ta khamnak a rak hmuh timi kha an thlarau mit a dei i an van zoh tikah hla an phuah i Mifir vailam an tahmi nih khamnak thi kha a hmu. Zei? Amah bangin kei zong hi sual hmanh ning law a ka ngaihthiam ṭheo lai. Khi pa bang khin sual hmanh ning law lutat hmuh rak ngei hmanh ning law tapung hmuh rak ngei hmanh ning law damia hmuh rak ngei hmanh ning law khi pa hmanh a ngaihthiam i khamnak a hmuh ahcun kei zong a ka ngaihthiam ṭheo lai. Hi hla hna hi mu sullam ngei loin nan sa bal maw? Voikhat cu Saya Zakian nih ZBC laisa ti hlah Pathian nih thluachuah pe lo tiah a rak chim i FB an buai ngaite. Hmm, ṭial ve ko ning ka ti ka ṭial i. Saya Zakian cu ka hawipa si. Hakha ṭhanghnak ah rian kan ṭuan ṭi. Asinain a caṭial cu sorry bak si ka ti. FB ah ca ka ṭial i. ZBC hla hi a dihlak in ṭhanghnak hla lawngte, revival hla lawngte si. Zeicah Europe ram le America ram ah ṭotho bantukin ṭhanghnak a tlun lio i an thlarau mit a dei i an phuahmi si. An dihlak in ṭhanghnak hla si. Asinain cu ṭhanghnak hla cu Laitlang ah i ṭhang lo piin hngilh buin an sak i cucah dawh si ko. A hla cu ṭhanghnak hla, a satu cu an i ṭhang ti lo. Thlarau lei hngilh buin an sak. An sakmi hla nih sullam an nunnak ngei ti lo. An ngawng cung an sak i an hlabia kha chung le a pil ti lo. Cucaah tuzan ah hin na hrin ṭhan maw timi i hngalhnak nangmah te hngalhnak mu midang nih an in hngalh hngalh lo kha si lo nangmah te naa hngalhnak ka chim lai mu ngai ngai na hrin ṭhan ahcun hla na sak tikah Na aw cu leng ah a chuak lai nain na sakmi hlabia kha na chungah a pil lengmang. Cu hlabia nih cun na nunnak kha tongh lai. Hla a thlum alnak ah na nunnak nih a tep lai. A hrin ṭhan lomi cu hla an sak tikah an aw lengah a chuah bangin an hlasakmi bia zong a chuak colh. Hlabia nih an chungah a pil ti lo, sullam nei ti lo. Cucu si rin ṭhan le ṭhan lo a dannak. Nangmah te kha, na pawng ummi si lo, nangmah te kha. Na hrin ṭhan ahcun mu, hla na sak tikah na aw cu lengah a chuak lai nain na sakmi hlabia kha na chungah a lut lai i na nunnak cawm lai. Cucaah hi hla hna hi mu zeitluk dah ṭhat. Zeikhom hmaseh van sa ta tuah si mu. 124 nak. Ṭha law law lai kha hla kha cu. Keyboard tum lai ti. Siseh. Kha. Ṭha te ngai law. Kan sak ning ding ka chim ta lai mu. Caang khatnak kha kan van sak lai i kha hla kha mu a nolhnak bantuk um kha. Le caang khatnak kan van sak lai. Ṭhut bu tein kan sak ko lai. Caang hnihnak kha atu ka simmi he kan van sak cang lai mu. Caang hnihnak kha Mifir vailam an tami nih khamnak thi kha a hmu. Cu vial cu kan ṭhu rih ko lai. A van changtu bak kha Amah bangin sual hman ning law kan ti bak ah khan kei zong na ti ve lai. Mi an dir ruangah dir hlah mu. Kei zong hi khapa misual hmanh i khamhnak hmuh i kei zong amah bangin sual hmanh ning law a ka ngaithiam ṭheo lai. Kei zong a ka ngaihthiam ṭheo lai, a titu lawnglawng kan dir lai. Na ti lon dir bak hlah mu. A dong tiang ṭhu ko. A du a dong tiang ṭhu mu. Asinain nanmah te kha ruat mu, midang zoh hlah mu. Kha hla nan sa lai i kha kan sak ning ning nan thei cang maw? Kan sak ning nan thei cang maw? Caang khatnak kan sak lai ṭhut buin caang hnihnak zong kha a hram thawknak kan ṭhu rih lai. Mifir ti kan sak lai i Amah bangin sual ban ning law ti a ka ngaithiam ṭheo lai keimah zong tiang kan dir lai. Mi dir ruang rak dir hlah mu. Nangmah te. Immanuel thihri chungin thisen tiva um riu zaangfahnak tein um riu um riu sorry um riu a niam deuh A niam deuh, khanak sang deuh in. A niam deuh. Ban tum dik. Za lai. Immanuel thihri chungin thisen tiva luang. Khi thi chungah a pilmi cu chungah a pilmi sualnak in a thiang cang kin a thiang cang sualnak in a thiang cang sualnak in a thiang cang hi thi chungah a pilmi cu sualnak in a thiang cang. Mifir vailam an tami nih khamnak thi kha amah bang i sual man ning law sual ma a ka ngaithiam ṭheo lai. Ngaithiam ṭheo lai, a ka ngaithiam ṭheo lai. Ka ngaithiam ṭheo lai. A ka ngaithiam ṭheo. Amah bangin sual. Kan hla hi cu fiang ko. A satu kan nun hi fiang lo le si ko ee. Hi hlan ah hi mu na nunnak nih hei sa seh law mu. Dongh nan hngal lai lo. Nan nolh lengmang ko. Dawn ah ka chuahnak khua Dawn khua revival a tlung i phone in an rak ka chawnh i ra tlung ta ko law an ti. Ziah ti. Tutan Dawn khua i ṭhanghnak a tlungmi cu mu khuaruahhar ṭhanghnak sian. Zeidah si ka ti. Phungchimtu zong an um lo ee. Ai, phungchimtu ma zeitin ṭhanghnak tlun khawh ti. Mizo hla pakhat te lawng lawng nih ah dawn inn zahnih minung thongkhat leng a rak ṭhangh ko hla pakhat bak nih. Cu hla cu Lalpa ka ṭawngṭai na ngaithla la timi hla dawn khuapi a ṭhangh ko. Voikhat cu pakhat pa nih an hlasakmi kha voi zeizat dah an nolh ti kha a rak rel i a rak ka chimh i zan khat cu cu hla lawng te cu voi 50 le voi hnih kan nolh a ti. A dongh an dongh thiam lo cu. Tuzan hin hruh bia na ti men lai dah khua te. Hla pakhat voi 50 le voi hnih nolh cu. Asinain revival timi ṭhanghnak Thiang Thlarau nih minung nunnak hi a ṭhangh ahcun mu. Halkha zong ah zan 200 le zan 90 le zan li bak kan pe. Zeitluk i ruah sur zongah fur zongah pumh pakhat hmanh a dawn hna lo. Cozah rianṭuan hna hi mu an cozah zung bakin inn ah an hlam bal lo. Revival pumhnak hmun kha cozah zung bak in an panh i ṭhutnak ka ting sual lai lo an ti. An lan ko. Cucu ṭhanghnak kan timi rian a ṭuan ahcun si. Cucaah cun voi sawma le voi hnih bak kan nolh ti cu. Hrin ṭhan le hrin ṭhan lo timi hi mu a tahnak tampi minung nih kan tahnak kha cu um ko seh. Mi nih an in tah si loin midang na tah si loin nangmah tein nai tah dingmi cu na sakmi hlabia ah na nung maw? Na sakmi hlabia nih na nunnak a cawm maw? Kha zeikhom law palinak a donghnak kan van zoh lai i Jesuh vailam i an rak tah ni ah thil a cangmi hi mu cawn hi a rak phu ngaingai nain kan rak cawk taktak lo i Good Friday ni cu kan hman nungal ko. Nan umnak cozah hna nih cun mu biapi deuh deuh hi cozah holiday an hman dih hi nan thei ko lo maw? Ralbawipa Bible ṭial ning ten a min kan thei lo. Luka 23 47nak ah Mah hika zawn ah hin Rom ralbawipa cu um i hi Mah hi Rom ralbawipa nih hin Kalvari tlang i mibu theih hngan bak ah a rak chimmi bia cu khuaruahhar ngai si. Kha an van langhter lai kan rel lai mu. Aw an langhter cang a va tha ve. Tutan ah nan kan bawmh kan i lawm. Nanmah hna hi rel lo um hlah mu. Hnunglei pawl kha rel ve mu. Pathian bia hi mu kum 50 le kum nga ka rel cang i ka rel cang timi kha um kho lo. Ka rel cangmi ka rel ṭhan ah hin mu a thar lengmang. Zei he dah law zing siar te rawl na ei i a thar lengmang ko te. Nizan zing ka ei cang kai ti lel un ti maw? Nizan zing in ei bantuk kan tu zing ah thaw ten na ei thaizing zong thaw ten na ei lai. Na pumsa rawl hmanh kha ti na ei ahcun na thlarau rawl Bible cu na rel lengmang a thlum lengmang lai thlum lengmang a thlum lengmang. Baibal thlum al ning a hngal lomi zumtu tluk i zaangfah awk tlak zumtu an um lo. Ha, rel sih. Kan dihlak hmun ka te rel sih. Cucu ralbawipa nih khan a hmuh i Pathian kha a thangṭhat i hi pa hi a sual hrimhrim lo tiah a ti. A ropi ti, a mak ti. Van rel rih usih law zaangfahnak tein mu. Kha rel rih sih khat me thum. Cucu ralbawipa nih khan a hmuh i Pathian kha a thangṭhat i hi pa hi a sual hrimhrim lo tiah a ti. Calvary tlang ah Jesuh vailam an tah ni ah hin Good Friday ni ah mi pahnih an hrin ṭhan i Calvary tlang bak ah mi pahnih an hrin ṭhan i pakhat cu tunai te ah kan cawnmi misual pa Bible nih siloin tit tuanbia nih cun tita tita a hrin ṭhan i a pahnihnak i a hrin ṭhanmi cu Rom ralbawipa hi a hrin ṭhan ṭhan cu te hi. Zeitin a hrin ṭhan na ti khawh nan ka ti maw? Atu kan relmi Bible kha zoh hmanh u khi. Hi pa hi a sual hrimhrim lo a ti hlan ah zeidah kan hmuh? Pathian kha a thangṭhat i hrin ṭhanmi hna chunglei nun ahcun thangṭhat nun ai thawk i an chung nun in Pathian thangṭhatnak nun an nei. Hi Rom ralbawipa hi ṭha tein nan ruat bal maw? Hi lio caan ah hin mu chun a kan cawn cang ka philh hlah u. Nan philh sual lai. Kanaan ram Jerusalem kha Rom cozah nih zeitik ah dah uk kha? A kum kha BC Nan philh cang cu mu. Zeitik kum an uk kha? Ṭial rih ko ning kaw. BC 63 kum ah Rome cozah nih Jerusalem khuapi a rak uk. Jerusalem lawng si lo, Mediterranean rili kam ram vialte atu nan umnak ram vialte zong hi Roman Empire timi in a rak uk dihmi si. Cucaah Rom mi cu an thinlung a ngan tuk i vawlei ngeitu kan si an ti an i uah tuk i cu hmanh ah cun Rom ralkap cu civil nakin annih cu an lung kha a ngan chinchin i a hak chinchin i Rom ralbawipa lungthin cu a hah ning zeitindah an tahchunh tiah cun thir nakin a hak deuh e. Pathian nih a miphun Judah mi hna thinlung a hah ning kha zei ah dah tahchunh? Nan lungthin lung bantukin a hakmi kha ti bangin ka nemter lai. Zeidah tahchunh? Lung. Cucu a miphun hna an si. Rom lungthin cu lung si loin thir bang i a hakmi lung an nei. Cu lungthin cu zeitin a nemter? Zeitin a nemter? Bible kan chiahmi khan an philh maw? Tha den ro lo kan Bible chiahmi dawh kan phak khi. Vailamtahnak hi Khrih thihnak kong hi a thau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng dumak caah cun pakpalawng kham lio lengmang mi tita le Rom ralbawipa caah cun zei Pathian ṭhawnnak hmual Thir bang i a hakmi lungthin, ti bang in a nemtertu lung cu vailamtah Pathian ṭhawnnak lawnglawng si. Tuzan ah hin ṭha tein zoh, na pawng ummi ṭha ngai hlah. Na chuahpimi na kokek lungthin kha vailamtahnak i Pathian ṭhawnnak nih a thleng cang maw? Zoh khi Rom ralbawipa cu a thlen cang khi. Cucaah cun lawkaw kei cu fiang ding ka ti. Laimi hi kan nun lang ai thleng lo tiah langhnak cu kan kalnak ram paoh ah kan mualpho. Tha tein ruat u mu. Vailamtahnak i Pathian ṭhawnnak hmual. Hi ṭhawnnak hmual ka timi Mirang Bible nan rel tikah nan thei maw? Zeiti? The power of God. Pathian ṭhawnnak hmual. Power. Kan hnunglei ah Lebanon i Hezbollah an hruaitu bik le a tang i ummi minung pasarih cabinet vawlei tang pi 60 ah a him bak an timi khor ah meeting an tuah i Israel mi nih sungṭho nih an theih Mossad pawl nih an theih i Jet fighter mawngtu kha kha cuka zawn bak ahcun Hezbollah an hruaitu pa le a cabinet minung pasarih vawlei tangah pi 60 thuknak ah meeting an tuah timi kan thanh i Jet fighter pa nih eh a tha ka theih a va zuang ciammam i a bom cu thlak ciammam i A bom kha bunker buster bomb an ti. Vawlei a phak ah a puak rih lo i vawlei a phak le cangka vawlei tang i luh khawhnak a bom ah khan seh a um i a lut ciammam i pi 60 a phak ah a puak ciammam i Hezbollah an hruaitu pa le a cabinet minung pasarih cu cuka tang cun ciam dih. Minung sermi bom zeitluk in dah power a ngei, hmual a ngei. Vailamtahnak Pathian hmual hi aw. Na chuahpimi na kokek lungput, keimah tinak thinlung an khuai cang maw? Vailamtahnak Pathian ṭhawnnak hmual nih hin cucu an khuai lo ruangah a si. Tuzan ah hin kan Bible caang chiahmi kan phan cuahmah hi. Oh, dawtmi u le nau hna, mah hi ralbawipa hi mu. Bible nih a hmuh tikah a ti, hmuhmi zong a nei, a mit nih a hmuh. Zeidah a hmuh? A cunglei kan rel ahcun nika mui i Liai hi lungpi vialte an kuai i mah kha ram ralbawipa nih a hmuh. Eyes context si e. Cu a hmuhmi nih cun a thinlung tampi. tampi cu a khuai cang. Cu lawng a rak si lo dah kaw. Eyes contact lawng si lo. Ear a hnan theimi nei. Zeidah thei nan thei maw? Tutan hin nan sinah cauk ka rak phurhmi lakah aa telmi cu vailam cung i Jesuh chimmi bia pasarih fianternak timi cauk a rak phan i nan sin cu a phan lo. Khat lei a dih cang. Cu hna cu rel hmanh u. Mi tampi nih an rel lo. Tuzan han kanmah lakah vailam cung i Jesuh chimmi bia pasarih zoh lo bak na chim kho tu pakhat nan um maw? Nan um ahcun man dir u law zaangfah tein chim te ko. Dir in dir in dir lo chim hlah u. A dihlak la pasarih te chim kho men um maw? Nan mah le mah i zoh hlah u. Nan chim khawh sin dir u law chim ko u. Oh, a dirmi nan um lo. Mah hihi mu. Laitlang thawngṭha ka chimnak paoh ah nan chim khawh ahcun laksawng kan pek hna lai ka timi si. Tuzaan zong an chim kho laksawng kan pek bak hna lai. Ka neihmi diang laksawng an ka pekmi zong kan pek chih dih ko lai a poi ka ti hrim hrim lo. Atu i study Bible kan cahmi zong hi uk khat tal cu a lak laksawng kan pek bak hna lai. CMC ah chim kho men an um maw ka ti an treasurer pa hlut ti a dir ko cu a dir i a chim i a pasarih bakin hrelh lo bang chim khawh ko a ze cungai ka lawmh cu ka ti study Bible ukkhat kha laksawng ah pek tol Laitlang ah hin Falam nu singkar Matlen an timi hi voihnih kan i tong i chim khomi nan um maw ka ti lengmang caah khan kan i ton ṭhan sual ah ti ai rak chia ai rak chia i a voi thumnak ah tlangzar ah kan i tong. Vailam cung Jesuh chimmi bia pasarih chim khomi nan um maw? Keimah ka um singkar nu Matlen ta dir i a chim i nal em em chim ko a se cungai ka lawmh cu ka ti kut te tlai kha laksawng te kan pek lai ka ti siapa atu ah si loin nuam te tein maw a ti va neih a rak tim cu a va neih nih han ka pe seh ti kha rak duh hi eh ka ti va nei taktak i a van chiat ah a va ngei nek ka um ti lo Malaysia ka um he a tong Malaysian ka tlung i an nuva bakin Hakha ka umnak inn pungun cung in an ra i siapa thu in tiam vek in laksawng cin pek thlang o maw um ka lo pek ding an pa cu Aibur khuami pa ceu si. Ziang nan ṭul bik ka ti. Aizawl i mirum nu nih ka phungchimmi kha a ngai ve lengmang i ah Pu Rual i rawngbawlnak hin a ngei mamawh ber a a ka ti cu mu. Kei cu lehkha ziakmi ka ni e ka mamawh ber cu computer a ni ka ti. Dawr ah special bak computer cu a cawk i laksawng ka pek cu. Mah cucu ai Hakha ka hmang lo rih lo i ka chiah i computer dang ka deih ca ka hmang lo i kha ka hman rih lomi computer Aizawl mirum nu nih ka pekmi kha Mathlen le a vapa cu ka pek hna i hihi ting sarih man si i lak u. Vailam cung i Jesuh bia chimmi pasarih nan chim khawh hrimhrim mi cu kaa lawm tuk ka ti. Ka pek hna i nan dir ti lo me cu a tlai tuk cang. Zaangfahnak caan inn kan khar cang. An i lawmh khawh ning an i lawmh khawh ning cu an nu van computer cu an i zawn atu tiang an neih. Mu. Thlantlang peng ah khua pakhat ah ka ti ṭhan i assistant pastor nih keimah na ka chim lai te diri a chim sim khawh dih ko a se ka ti ka lawm tuk laksawng zeitik dah ka pek lai te Hakha kan mah ra lai te Hakha nau ngei ding rat an ka ti mi Hakha nau an ngei sizung ah kan va kal i laksawng kan pek i pakhat ah thong hra cio in kan pek i thong 70 nau ngeihnak laksawng kan an i lawmh khawh ning cu. Jesuh nih vailam ah an tah lio ah thih hlan ah bia pasarih a chim. Mah cu bia pasarih lakah a pakhatnak a si lai ti an zumhmi cu Ka pa, annih hi ngaithiam hna. Zei kan tuah ti awk an hngal lo. Ka kut le ka ke a khenhtu hna hi ngaithiam hna mu. A ka diriamtu biaknak hruaitu vialte midang cu a damter nan amah le amah ai damter kho lo a ka titu a ka diriamtu zong ngaithiam hna mu. Mah hi Rom ralbawipa a ralkap le Jesuh an timi cu khenchi cang u tiah a ralkap a fial lengmangtu ralbawipa zong hi ngaithiam mu. Ka pa, annih hi ngaithiam hna mu. Zei kan tuah ti awk kan hngal lo. Cu thlacamnak cu ralbawipa hna i a luh tikah zeidah ruah? Mediterranean rilikam ram vialte a ngeitu Rom cozah nih rel cawk lomi sual vailam ah a tah cang hna i thla kan campiaktu pakhat te hmanh kan ta rih lo. Vailam ah kan tahmi hna cu mu thlacam cu van chim hlah. Chiat a kan sertu lawng ten si. Vailam an tahmi misual hna nih hin mu an thih hlan ah kannih cu arau le kan thi cang lai zeidah poi an ti. Vailam i a tahtu vialte kha chiat an serh hna cu. Biachia khan theimi vialte chiat an serh hna cu. Mah kha bantuk khan Rom ralbawipa nih hin Jesuh nih chiat a ka ser ci cer a ka lo lai ti a ṭih tuk cang. Zeicah Jesuh kong kha a rak theih ve dih. Khuasia khuavang zong a ṭhawl khawh, mizaw zong a damter khawh, rili ti thlichia le tilet zong dai te a daihter khawh, thlan chung a ummi zong rak chuak tiah chuakter khawh. Kha tluk thil ti khawhnak a ngei ti kha Rom ralbawipa nih mi chimmi a ka theih dih. Ai, ka theihmi hi a hmaan ahcun hi pa nih vailam cung in chiat a ka ser ahcun inn a tlungmi ka um lai lo. Tlung ding ka um lai lo. Ka lo lai ka thi lai. Cucaah Jesuh nih biachim ding pungsan a van um i biachim aa thawk tikah Rom ralbawipa nih a ṭih tuk i pah din a ze chiaset a ka timh cang khi. Zei ruangah nan thei maw? A ralkap le khan hi pahnih hi tita le dumak an khenh chihnak an ba tuk cang. Cu ruangah cun Jesuh kha tuan te an khenh chih lo. Ralbawipa nih hin a hnawh chih hna a ralkap kha. Siah a pathumnak cu tu tiang nan khenh chih lo. Nan ṭih maw? Khenh chih cang meu tiah a rak titu si cu amah kha. Cucaah Jesuh nih vailam cung in chiat a kan serh keimah hmaisa bik ah a ka serh lai. A ṭih tuk cang i Jesuh kha biaching dimpung san a um lio tikah a ṭih tuk a hna ka hna ka phih lai. A hna ka phih dim cang. Cu tikah cun a hna a kut dong a phak hlan ah ka pa annih hi ngaithiam hna. Zei kan tuah ti awk an hngal lo. Chiatsernak si loin bia vialte lakah a thlum bikmi bia, Bia vialte lak a nem bikmi bia ralbawipa hna ah a luh tikah kan Bible cang chiahmi cu a tlau lio lengmang mi hna caah pakpalawng bia kham lio lengmang mi hna caah Pathian ṭhawnnak hmual nih cun Rom ralbawipa thinlung thirnak i a hak deuhmi cu cu a nem bikmi bia nih cun ni a tlan tikah hawhra a tlum thluah mah bangin Rom ralbawipa thinlung cu a tlum. Cucaah Bible nih zeiti? Pathian kha a thangṭhat i lungthin a ṭhawng taktak mi thir bantuk lungthin ah zei lungthin dah ai thawk? Thangṭhatnak thinlung ai thawk. Calvary tlang hi Pathian thangṭhatnak ah aho nih dah hmaisa bik a hman? Rom ralbawipa nih. Ruat tu. Fiang tein hmu kho u sih law vawlei dihlak biakinn a si. Calvary tlang zong chiatsernak tlang rak si bal nain atu ah zei tlang dah si? Thangṭhatnak tlang ah aa thleng cang. Atu ah cun Calvary tlang ah biakinn nganpi a dir i ka kal kho rih lo Israel ram ah. Ka kal tikah ka hmuh te lai. Rom ralbawipa nih Pathian a rak thangṭhatnak hmun kha atu cu biakinn nganpi a dir cang. Rom ralbawipa nih a rak thawk cu te. Thir lungput a ngeimi Rom ralbawipa thinlung ti bang i a nemter khotu cu vailamtahnak i Khrih a thihnak thawngṭha Pathian ṭhawnnak hmual nih a thlen dih. Cu dah kei cu fiang tein ka chim. Ka chim lengmang lai. Vailamtahnak hi Pathian ṭhawnnak hmual nih minung nunnak a thlen hlan ahcun Laimi nih hin pennak thawngṭha ti an au. Toidor nun e ti an au. Nawlngei nun e an timi an au mi vialte hi khuazei na thawk. Laimi nih ai thawknak thei ṭung loin a par in Pathian bei kan chim tawn. Cheukhat cu ka hawikom in si. Pumpak in anmah ka hua lo. Asinain minung thinlung hi nawlngaih nun a neih khawh nakhnga ding caah le Pathian pennak chung i a luh khawhnak ding ah le toidornak nun a neih khawhnak hnga ding caah zeidah a herh bik number one pakhatnak ah vailamtahnak i Pathian ṭhawnnak hmual nih a chuahpimi a kokek lungput a thinlung tlangsang kha horkuang bangin a chimh ta hau. Hi thawngṭha hi kan theih herh. Tuzan hin ṭha tein ruat u. Hi thawngṭha hi na nunnak a thleng cang maw? Khrihfa upa hna, pastor hna, ruat u. Laimi kan kong ka ruah tikah a caan caan ah ka lungre a thei. A bik tak in hruaitu pastor zong. Mah hi vailamtahnak i Pathian ṭhawnnak hmual nih hin an nunnak hi a khuai maw? Tuzan hin mi caah ka chim lo, kei ka nunnak hi a rak khuai caah khuaruahhar in ka nunnak hi vailamtah Pathian ṭhawnnak hmual nih a khuai cikcek ruangah Cu nih cun ka nunnak hi a hruai tikah kum 50 le kum nga a ka hruai. Cu nih cun zei dirhmun ah dah ka dirter? Tuzan le na hmai ah ka dir. Minung sinak in dir ngam ding zong ka si lo. Kei dawn khuami Kawl Kawl pawl nih ṭawta an timi ka si ko cu. Khuate fa. Cacawnnak ah Lai catang li te lawng. Zeihmanh fimthiamnak zong nei lomi. Asinain ka nunnak hi vailamtah Pathian ṭhawnnak hmual nih a thlen a khuai tikah khuaruahhar in cu nunnak cu Pathian nih a remh i mu tuzan ah hin na hmai ah ka rak dir kho i kha suimilam pariat si kan cawnmi tuzan i kan cawnmi hi a mak lawlaw i Good Friday ni thil umtuning Biaceihnak pathum nih Jesuh a sual an kawl i an hmu lo. Pumpak biahngaltu pali hna nih a sual lonak kong an chim dih. Atu cu pathumnak le palinak kan zoh hi mu. Zanlei ah khan mit nan um hlan ah pakhatnak le pahnihnak kan rak zoh cang cu. Nan i tel ti lo cu. Zei ti awk ṭha ti. Tuzan ah naa tel poi lo. Kha hna pali kha hu. Pakhatnak cu Judah Iskariot. Judah biaceihnak zung a va kal riangmang i Jesuh a zuarnak man phaisa 30 a va lak i he u kha mi pa kha sualnak pakhat hmanh a tuah lo keimah misual ka si. Pahnihnak ah Pilat nupi nih an pa Pilat biaceihnak Rom zung ah Jesuh a sual lonak kong tehte khan ve. Kha mi pa sualnak zeihmanh a tuah lomi kha zeitihmanh rak ti hlah. Ka mang i ka hmuhmi thil hi ka ṭih tuk. A pathumnak ah vailam an tahmi misual pa nih Jesuh cu ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo.